À tes souhaits. Politesse surprenante. À tes souhaits. À tes souhaits. Bon, ça suffit, là. C'est la politesse. T'es enrhumé, non? Sans blague. Allez. À tes souhaits. Bon, on peut faire classe, là. Bah, c'est de la politesse, madame. Vous vous plaignez toujours qu'on n'est pas assez poli. C'est ça. Poli quand ils veulent, hein. Bon, alors, on veut. L'essentiel.